Bienvenidas, bienvenidos y bienvenides a esta emisión especial de Halloween de Drag Clash. Soy Mariana K. y en esta oportunidad les traigo 5 películas de terror para putos. Mi primera elección es nada más ni nada menos que la secuela de la conocidísima Pesadilla en la calle Elm. Ya saben, esa con Freddy Krueger. Something is trying to get inside my body, and you want to sleep with me. En esta segunda parte, el protagonista es Jesse, un muchacho un poco suave. Esta película de 1985 es considerada la película de terror más gay del mainstream. El año pasado, en 2019, se estrenó un documental sobre la realización de esta película y sobre el impacto que tuvo sobre el actor que interpreta al protagonista. Cómo destruyó su carrera en Hollywood porque todo el mundo lo empezaba a ver como el chico gay que actuaba en la película de Freddy. No se lo pierdan, se llama Scream Queen. Muy bueno. La segunda película que elegí es The Lost Boys o Los Chicos Perdidos. Now you know what we are. Now you know what you are. Cantidad de chongo, campera de cuero, peinados ochentosos, un tipo musculoso tocando el saxofón. ¿Qué más querés en una película? Con Kiefer Sutherland en el papel del vampiro líder y dirigida por Joel Schumacher. Ya sé lo que están pensando. Están diciendo, Mariana, no queremos subtexto gay. Hemos venido acá a ver películas de terror para putos. ¿Dónde están los putos? En la tercera película que elegí hay cantidad. Se trata de Knife Plus Heart o Una daga en el corazón, como la tradujeron acá. Es una película francesa de este año que trata sobre una productora de cine porno gay en donde empiezan a suceder muchos asesinatos. Es una película un poco fuerte, así que no es para los débiles de corazón. Yo se las recomiendo, chicas. Quizás no están acostumbrados a algo así, pero entren dispuestos a ver qué pasa y con qué los sorprenden. Ok, ya estamos llegando al final. Vamos con la cuarta película de la lista de terror para putos. Se trata de Spiral o Espiral, una película que se estrenó este año en la plataforma Shudder, protagonizada por Jeffrey Boyer Chapman. Se trata de una pareja gay, por supuesto, que estamos, de los 90, que se mudan a una casa nueva en un pueblo muy pequeño y muy conservador de Canadá. Sin embargo, cuando llegan ven que todos los vecinos son buena onda, son muy open mind, son muy copados. ¿O lo son realmente? Esta película está muy interesante, mantiene un buen suspenso, es pochoclera, es un poco lerda al principio, pero confíen en mí, acaba a lo grande. Ahora sí, llegamos al final. La quinta película que les recomiendo es mi favorita personal y es el pináculo del terror para putos. Se trata de la película de 2004, Hellbent. That is so not funny. Quizás ya la conocen, quizás no. Si no la conocen, vayan y véanla. Es un slasher
muy clásico, pero muy divertido. Cuenta la historia de 4 amigos que en la noche de Halloween, una noche como esta, van a una marcha, un carnaval, un desfile, anda a saber qué es lo que hacen en Estados Unidos en Halloween, a parrandear y divertirse como hacen los putos. Por supuesto, como pasa en este tipo de películas, son acosados por un asesino serial. Bueno, son cosas que pasan en Halloween, chicos. Eso sí, ojo al piojo, este asesino vas a querer que te persiga. Los muchachos son muy lindos, las muertes son muy sangrientas. ¿Qué más le podés pedir a una película de terror para putos? Y listo, eso es todo. Esas son mis 5 películas de terror para putos recomendadas para ustedes. Muchas gracias y volvemos con vos, Simona.